Située à mi-chemin entre Charleroi et Namur, Fosse-la-Ville est blottie dans une cuvette entourée de collines. Cité des Chinelles par excellence, Fosse-la-Ville est fière de son groupe folklorique. En 1858 apparaît la première mention du mot chinelle dans le registre du conseil communal. À l'époque, on connaissait déjà à Fosse la légende des deux bossus. Un bossu gentil qui a été guéri de sa bosse par les fées, un autre méchant qui, lui, au contraire, s'en a vu mettre une deuxième par devant. Et pour se moquer de lui, les gens de Fosse se sont affublés de costumes bourrés de foin devant et derrière, ce qu'on appelle maintenant le doudou. Ces doudous, nous les retrouvons dans l'étaré actuel, avec un costume blanc à gros boutons rouges. Ils ont des sabots avec lesquels ils dansent de rigodon pour marteler le sol. C'est une sorte de danse magique et rituelle pour réveiller le printemps. Puis en 1869, Louis Canivet, le chef de musique, a créé une danse en 4 figures. À ce moment-là, le costume s'est modernisé, il s'est amélioré, il est devenu sur la copie du polichinelle français et du pulcinella de la Commedia dell'arte, il est devenu le costume du chinelle que nous connaissons maintenant. Le chinelle était né avec son costume chatoyant et coloré. Cette légende de deux bossus, d'ailleurs, est une légende largement répandue dans le monde, puisqu'on en connaît même une en créole à l'île de la Réunion. Le musée du Petit Chapitre a été créé par une toute petite dame handicapée des jambes il y a plus de 25 ans. Cette dame, appelée Lilette, est aujourd'hui décédée. Passionnée de folklore et de couture, elle a confectionné plus de 600 costumes folkloriques miniatures représentant le folklore wallon. Le travail de toute une vie, le courage et la force d'une dame handicapée sont reconnus par la Société royale belge du folklore. La confection du costume demande beaucoup de temps, de savoir-faire et d'amour, que seules quelques dames fossoises, mamans ou épouses de Chinelle, réalisent avec talent. La tunique est de velours et de satin, où se conjuguent de multiples couleurs, le tout garni de clochettes. La coiffure est un haut bicorne enjolivé et surmonté d'une aigrette. À Fosse, on est Chinelle. Le petit Fossois sera bercé par le rythme de la musique, les pas de danse et l'ambiance chaleureuse de la ville. Ses premiers pas accomplis, il aura tôt fait d'imiter papa, tonton ou grand-père et d'entrer lui aussi dans le cortège des Chinelles. Voilà 52 ans que je danse le chinelle. Donc ça fait déjà un bail. Je crois que je suis le plus âgé de la société. L'étaré de Fosse-la-Ville, c'est un carnaval qui réunit beaucoup plus de chinelles que quand nous nous déplaçons à l'étranger. C'est une joie pour les Fossois d'attendre cet étaré. Il y a beaucoup d'amis qui se retrouvent ensemble. C'est comme une kermesse pour eux. Et ils s'amusent très bien, quoi.
Ça s'appelle un yatagan, donc c'est un sable si vous voulez. On dit toujours le sable du chinelle normalement. Le yatagan sert un petit peu dans le mouvement de la danse, mais également à chatouiller les mollets des dames. Parler des chinelles, c'est aussi parler de l'amitié. L'esprit phossois se retrouve dans l'esprit chinelle. Des liens d'amitié très forts se transmettent à chaque génération. Il n'est pas rare de rencontrer 3 générations de chinelles pour danser ensemble le jour du létaré. Les chinelles sont connues mondialement par leurs nombreux déplacements en Europe, au Japon et aux États-Unis. Autant de pays qui ont fait appel à ces joyeux lurons pour colorer leurs défilés carnavalesques.